Wana alumni na latam, vai vacinate, na raram no nivos. Ke me vakani kina, ka vacinate kina me mbul. Me ke tiwana me mbul ni vang bauti ke mani. Di ti tawana na ngona bina kongo. Moni vosa mai me ke me var ro be ke. Pinga tanga ke den soklo ne ka misi din dai moni vatambu. Moni va no ka kina. Da bana ne mami mai sota na ka misi ku me vai mbal. Me ke mami vakila. Di ko ni ati o te ke man ke mami I rota tanga kina na kaukou sa hu mai vike mani. Ke me thuba masu na zamani tisu ni me turao te longo. Madhiu usa kalima tin katolu o koya me dungai batao ni dosa sinikila. Angona sa awama kina na lubeni tamata. Sa viki de baktaltigo viki toina ka bensin de ndai. Na batale tamana vera kene o tamu sa kau tiken tu batama to me sote no na vale na kamin sin ko sakit ba kitiko na vale vai tal tal maka sa ma bin data na bula to bula soli ba bin data na kana gravity na ita ni kana pati titi na rada sa swani no da tura sa wanu ni tu ni na to manitiko ina wa da katio na kalu na itabi sa gravity ko ba bin data ni tio na vale ni ma ro Ogni attacchi in bula, l'oxiditamente non lo mani matawa, gravirati rumei tabi, da mai sotto talti quando va a gravinatico, e na book ngani kalule bonela tam, cosa viva coco tenti non in bula. Ogni attacchi in bula nei siliva, ogni attacchi na kalule non vimarroi, nell'olaco, la vani Sydney, le stelle mai, e quando mi attacchi ni vada letto una vika karena tak sabar 6 bulan karena ni bakalan ga sa panu ni tiko ina beto mani tiko beto kontio na kalu ena duindu ni tangi na garava ena be gonu anda ngolkin kan sama ni nata tinga na kalu ena be ngau na sauti na na be marro tiko mai na dabati mai na tingi ngona bina kongo katu sama ni tatua katu na magtiko na lo mani Vesing satu matan tu balik tu sesiang ni lesuwa tu sesiang ni talent ni nabi marah itu mana kalau dan kena tu malio. Aku lah nak kami sini ko tu nasengan ni tu nabi raya ke sing so tu lele me baka. No tu ndo mai sokalo batay non tu titokan kitiang ana na bosa le rua le tu le do tenegang. O tiko ni tu malio. Tu sabang botawatan sa tiko na kalau quando vanno in Etiopia sa tiko te kenda na vi non na kelena na non da bula non dai vemu a soli o ko che le ben balle e signiali na sana enan pino da bula kina quea tu vanno na titi che na akan sini dai tu sa vanno in tu nem tu va non vi grade muy na raramo non ni vos non na vos tu non me romada va ne akan ko io te tio non tu o kalau itu redapat cuma ser dona rau tul sabul karua ilang au tiona ser ngai kerja cuma bindo ikim dona marama ngai do cuma na masu tiona masu tu ngai da bota na masu ni tura dona rau tul sabul karua ni ser kim kasalo rai meto tu da bata kalang ser ya ni buat ananda kalau Donan rau tol semua karua tisu au salah komai niu kila au dalatu tisu salah komai tisu salah komai dua ton tisu salah komai niu kila Alsa no
Naka andam sombu keringa be kundono merama kia ngerin gambor tindan tu masu berikan masu kundi kau tabak masu turang.
Mangingirat ti pagkina, soras niya mga, soras ang tamat ko naman rin. Sa kiralikim niya ulong, vital level ni Visotari. Kumanifijan community, gambarat ko ni Tamagan at Kalupo. Gambarat ko na lang din bulan ng luwa, kumisong sa mulot, kumbin matagot at kalun sa minito. Yakiwag na nakaturan, hanggang naman natin yung hanggang naman natin Tamagan. Pagkakalun ko bigyan mo ng duin-duin. Masunod sa mga rin mo na naman nabarawa. Tunakal na abang din Tamagan ito na nito. Yung kaya sa mga bigyan nito lang kalbikuan na yung bibili tayo ng isang rin mo. Awalin mo ito lang ang nakatama ng bibili tayo. Kumiti ko lang mo itinyagot itimuan na nabundaran mo siya. Kung naman kami kimulay na pati sa kapit na naman nila ngayon yung nilalaritso. Kaya rin na pinayawag ito lang yung marata. Awalin mo na mula na. Kaya nakatala ito lang at yung kaya ito sinalikin dito lang. Nagbibili tayo ito lang di bulan dito. Sabihin mo at tawawali ang dito tamang. Ang gambar sa nalikin niya. Mula ito mula iwalan para katangkin ni Bayaw. Kaya nasinti para ikinig. Napakamarati kong itinatulang kim sa kailangan nila maruloy bit na kumakin ng timbo. Pero mando na sinarong ay sa nakalabad ng Tim Martin Bruning Dior. Ang gambar ng Tim ni Tamatulay. Kaya dati mo lang makatulong ng tipo. Saan yung mula yung nakantamit yung makikim sa nama. Mangulawin ni Kim Tinglit kung nawamulit. Nawamulan ng Iwanta. Ibig sabihin tidak digital yang kami nawali mo na mula ni matawalan dito. Mula ni matawalan ni tao so itong mula ng wani itong mula wikin sa lamang wikin na natin yung pagkakamit. Ibig sabihin digital yang tulangan ng dimol pinangandig tutulang ang bisa sa harap sa hindi yun tungan na tumisumang kanang bulan matawalin ni siliwa at choke nambar wikin na ang mula ng tiba yang may bit pagkakamit. Sehingga ito lang nakagawa at pagkakamit na bisa. Ibiawak ba ang tulang hindi wala ka ito ba ang bitali mo ang masuk at tabitin mo itapakayan ni biso ka naman pag-impulse at sa nawalin ang namarot ang nabulan ito. Wala ni road lang bis sa atin sa gambar wikin nila. Ito nga wikin nila mula ni Sir ng matuba. Ito wala na rin ito matuba. Ito matuba lang mula ni Van. Matuba rin niya. Tapi na tayo. Gambar wikin. Jadi tali na tamik yung mga nilis at tabitin na natin. Pinawali mo ito lang at sini. Pinawali mo ng nolong. Aswala lang ulit kong ninakabit. Kaya naman yung bauta. Nasa mabaw ng tayo. Pumasok yung bawal na sa matayo na narangan yung gamit sa suni tuturang ito ng bola. Kaya yung pinagay. Solo. Dita cungan untuk buli ruang tamu sa Viber cungan na besi nga bukalulu. Bila ni sa ruang cungan kana panue Viber tikina na untuk buli ruang tamu. Naka sa
gai kerejungan orang itu talan gai kerejungan analisoni atau miliot analisoni san gai lang tu bikin tu nanon tu seri ni pami bedak. Sanaka na tuliso ni kutumay na bela ti Makawa na volay ake ay na parofita ake ay na parofita na bela ti Makawa. Kira me to na wili ka todo ko na matai ni wase ni bola ongo. Ake ai wasendua mana matai kinai ka tin ka 5 ni tikina. To na wili ka bata kere. Ake ai wasendua mana matai ni tikina. Bravemo ni sawili wote na tikina tingi kalima. Haggai chapter 1 verses 1 to 15. I think Haggai is the second last book of the Old Testament. I think. Aku tinggal Haggai sampai Sakaraya, aku tinggal Sakaraya sa Malakaisar, I think it is. So it's about the third last book of the Old Testament, Ake ai wasendua. There's only 2 chapters in Haggai. Ake ai wasendua. Mane matai kine katini kalima ni tikina. Kirea me tato na wilika wata tau thoko. Ena kena wakabiti rua tolu. Enai ka rua ni ambaki tarayase na tui. Enai ka ono ni bula. Enai matai ni singa ni bula. Saya na bosa i choba ve ake ai na parofita. Na kopana e chutia ve chosua talanga na lube chosataki na mbete lemu kabaka. Sakaya baka ongoko choba. Iya gayado. Sakena nona libe kemundo mundo tiko ena no mundo be vale. Iya na vale ongo sa rusa kotonga. Do baka numa manda kina no mundo iwala. Sakale mundo sakamburaka. Ia sakala ila indo saya utamai. Dosa ngunu. Dosa pakai sulu. Satu ngana kina tanga sadivila. Sakaya baongo kochoba ni leo bunga. Do bana numa manda kina no mundo iwala. Do laki dhambe dhake kina ulu ni wanua ka kau tamai na kau katarara vale ia kau na rekitaka ni usana baka roho taki kina sakai kochoba do wanui taka na kalewu kareida sakale lenga ia ndo sa kau sa ubuda ena buni davo sakai kochoba ni leo bunga. Ena buku ni nongu vale sa rusa koto. Ia koi kemundo donto sa didi yangu kina nono vale. O koe ungo sambura itaka kina na teng kroma lange dake. Ko buro talenga sambura itaka na buana. Kena bai ulu ni benua, kena sila, kena waibo, kena waiwai. Kena kasa buat takkan ngele
keina tamata, keina manu, keina daka kerenga ni linga ni tamata. Ia ko seru pepele na luga isili ateli, ke chosu na luga chosa ataki, sa betleu, keina bo kere ni tamata. Era sangai muria na bossa I choba na non kalu, keina bossa I ke meva kana kas sa talai kwai kina ko choba na non kalu. Kar sa rere na tamata ena mata I choba. Sangai bossa ko ake ai na tala I choba ena buku ni kasa talai kwai kina ko choba. Ve ira na tamata kakaya au sa tigo bata ke kemundo sa kaya ko choba. Asa ba ungeta ko choba na yalo iseru pepele na luwe isilia dele na ko bana I chutia kena yalo I chosu na luwe chosa ataki na mbete lewu kena yalo na tamata kere nga sabo kar sanga ida kaba na daka ena wali choba ni lewe hunga na norkalo ena ngai ena kaona ni bula ena karoni ambake na itreasi na tui me denguba ka bakalo ngatanga na kaluna nona bossa ena ka mising ndai amen. Sere ronen rawan sabu katolu untuk sering jawab naka keren itu dake itu lang sere wandu mo ile usar wana kalu ronen rawan sabu katolu
Não vale você. Não tô vi você se da buna o se ni kota ni ngamai na bunonga to sale so no tikina ulutanga tiko ngani no to vi você na kabini singa ndai to ia to tarana vale choba to ia to tarana vale choba. Let's build God's house. Amen. Oh, we take a butaka siapa kaya butaka kena introduction na yan. Na ibuna wongo sa koya. Endona ka e matera ti una kalo. Vaka lemsar sa koya na nonda veto kani va bolek sar ki koya. Amen. Enda musita vaka wasoma. Na yalo ni kalo na bewe kani va bolek sar ki koya. God longs for our personal fellowship with Him. God yearns for personal intimacy with His people. On a reason ko na were ko iteni ertondo fellowship na kalo wata ke ata ma ke ibi na be single buke na kene posa ba perta na ka wango in the cool of the day. In the cool of the day ertondo mai fellowship kina. Praise the Lord. Ke ubanga ke buka o sanga me ubande wataka na posongo na kwa God longs na posongo na longs. Que bala matera na kalu ngandreva na kalu bina kata na kalu, because the person belongs, it's a heart condition. Praise the Lord. Nakina bosa pertanyaan ko talakan dua God yearns ngaroba se ke ubang tala boso endomona na kalu for personal intimacy. Kita tahu tu kilat juga mana tambah na bayang, ni rau bibo sakin dua na turangan dua na maram. Praise the Lord. Nakena bayang atau kilat juga kita tahu praise the Lord. Because without intimacy we won't have any children. Amen. Without intimacy, there's no multiplication to the marriage. Praise the Lord. Iya, utara cungu na kena bagaya alo. Praise the Lord. Koengo korto sini understand takarawa na anilosi onangai wili ketiwe na same tiki wase walu tiki neba ko taronga ciku na taro na anilosi na tiki bola tapu ngwe na taro indo na anilosi agaba na tamata ko ni sandau talebi ko aki na sena lubini tamata munindau what is meant that you are so mindful of him and the Son of Man that you visit him. Kwaya, the reason why God, I see angels don't understand that because they don't have a body, a flesh and bone body like we do. Praise the Lord. Why does God visit this man who is so disobedient? But yet God, sandona kana nona kawaita kana tamatango. Kaya tu understand takarau kana ngilosi. Na samea na taro ya kwa taro ana nona taro indona angilosi. Praise the Lord. But ele mu weekend da samai taotu. Enaka enda bokatoka me bangarana mbula. Ngono go sadang tu dan hustle. Ano nakakento wana hustle. Ya nakena basic ngango na bangarana mbula. Amen.
anda saat ko sara ina ndona tolo ni sala sen ndona runabout ena nonda lomo odo taka na kanimbulongo enda sa dumu angara taka na ka menda mbulakina ena veisinga ya enda sa ngwila na bati woni nonda kalou e agano chioba chaire na kene balambale na kalou sa makarautak ko chigo ya ina baka tegebu wase rosa ngul karua tigine tini kaba Jehovah Jireh ko na mona kauta ta kina lubena o ya parama melai wadambor praise the Lord ko ya baka rosa tungame tabu da kaba ko na isele ngai taro na lingana na kalou pati ngona taro ngakina bako Isaac sa chigo na mbuka sa chigo na minga ko na me wakawangkari kina na bakadi bakatambo isoro waka yesai venga na lami la baka tunai para ena kai pakaro taka na kalu ena posa baka ipiriu na posa ya that God will provide the Jehovah Jireh ruchi na kene balembale vision and provision o Jehovah sa reina o Jehovah sa wakarautak si o Jehovah sa sotaba kene balembale no mulenga sarai de chico na kalou satu bugaro to tunga na kalou me so tabikina senga ni ngai kabo wa na kalou na kainda rula ko duruma praise the Lord ka kuonyo loma oda taka na kanimbula go bet sakilati ko na kalou ninda ngandre patongo amen amen bago ko tukuna kino chisu ena madi wase ono tigine tolu sama bul ka tolu do beken to kila tigine rongo lebu do baka sangara to mandana dapat gaya do baka sangara to mandana matin tu nakalo kena nona yalon donu na bai kaki dimbo ena gai soli me kena ikuri notice kena to sabe so taka kena to sari taka ba chikona nona pat na kalo to sa ngule daba na nona to pat me daba me to baka sangara ikwa ngai nona pat na kalo nona itai na kalo me ngai taka pada biba ka ikuri taki amen our part is seeking him first so no one we seek him last and to sala laki ke ngirmi kangong sa tawa sartunga I better pray I better pray amen hallelujah sang aku bang butuh sang ngono biakani masungo praise the Lord sengai nangono saranga sengai ato kina nakango don saranga me matai saranga di buno talang ngaleki na tangole buana kalo enta sama ilo mo do ta kana baka sangara na kene kuri enta sangwele da manda menda baka sangara to manda na kalo kena nona matri tu kena nona yalo dondonu praise the Lord bola taninda bewe kani bata kena kalo we are his children is that right kenda in the lubena we are the bone of his bone and the flesh of his flesh praise the Lord hallelujah on a raida ni solia na kalo na nona warning and tikina lima kina tikina bitu two places where God gives the warning wata wana kena rorongo ndo wakana numamanda kina no mundo i wala ndo wakana numamanda kina no mundo i wala nimbau raida manda na bei kasaya do tipo bei kemuni na kena paka pertania consider your ways me bukan dia takangando na kena bosa me bukan dia takangando na kena bosa rawa wikinde to ndo mo kita ba manda ndo singe mamanda ndo yan ran rabagiti ko sesengai endo be ke mundo nakaya to tikum boy baka muri ba kasama buanan dua sesen praise the Lord sa tarti ko nakalo
beta na be kai dala ko rumah ti ko ndo ti ko na kene nak ebia bi ba tabuli di nakalu. God wants to teach us a lesson, a very deep lesson. But so we can to sa taurang nan renre ngai buli dan non lesson. Ni longa bin nakatigo nambula ko pa wele saranga relax. Senga na masu, senga na wili bola tambu, senga na Bible study, senga na lao mai lotu. Tu sar tu nga pa wele tu. Na ngau na saranga saya to kina. Praise the Lord. Sangai buki melesu wana kalu. Hallelujah. No bu masuk tu ni na sirin do be kinde tu no manje bali lotu go. Ena warra ka mese. Sa tabu tu sar tu nga nambula. Praise the Lord. Santo sar tu nga na mana lo mani bulung kai buki mai wana kalu Amen. Betana kain dala ko rumah ti ndo katara na kalu. Mendala ko rumah nere so that he can get our attention. But the son of God, we are so busy with our own self, we forget about God. We're so busy about the things that concerns us, we forget about God. Praise the Lord. Just turn to somebody and says, I won't forget. I won't forget. Don't forget. Praise the Lord. Ngwana kaya Ngwana kaya okere meta tona wili ketale manda na tikina viwa kina tikina 18 kan dua from 9 to 11. So that's 9, 10 and 11. Can we read that again? Dona kaya be tukuna chika kina kalu be kina to. Praise the Lord. Sakune from verse 9 to verse 11. Ready? 2, 3. Do alita kanakaliu karaida sakamelena ia ndo sakotoma ikivale kau sauhu ena huku nila sakato tsoba nilehu ena huku ninungu vale saru sakoto ia kuikemundo do sadivili andiwa kinona vale okoengo sambura itakakina natemu niloma lami erake Kogura talena samburita kanabuan. Ia kawa kaya mindausina na runua. Kena ve ulu runua, kena sila, kena waibu, kena waiwai, kena kasa buata kanangele, kena tamata, kena manumanu, kena rara, kena nanili nanikimata. Wow. Praise the Lord. Hallelujah. Songata kena na kalowe. Rongata ko, badana to no ko ena bukuni nongu vale sa rusa koto. Badana nongu vale sa rusa koto, ko ngo na bona ko ya to tikina be kemundo na kato do ko ya to tikungo. Yongo. So how does this apply to us in the New Testament? How does this apply to us in the New Testament? Gonga. Nindala ko may na bela la tipo. Sabe sau na vale ni kalu. Ninda lako mai buana kalu sabe sau na vale ni kalu. Na tamata ya ni dua saranga sarawa ni mai kiko elomana na kalu. Keba ka enda baka mbauta ka ngoma na dhaka ni baka dhambu isoro. I Jesu Kristo ena kawela tai mai kalibari. Satu rawa. Ningona enda samai vingoma kina baka mbauta na nona baka dhambu isoro ko Jesu ena kawela tai. Membokodi kina na nona tai bala da sabisa una bale ni soro. Sabisa una nona bale na kalo. Do sada rai ronga ta tigombe ka na tikini bola tabu na nangu bale na kina tikini bola tabu na tikini bola tabu to sa ke tu na ngori e chico e na karuni koronida wase ono tikine tin ka ono na nangu bale na lomara na tamata e chico e na karuni koronida wase ono tikine tin ka ono kata ka bangwana kena rorongo ninda sa bale ni kalombula meba ka sa kaina kolo au na tiko ena lomandra
kalako boli kina ia kau na nonra kalau karena nunggu tamata. Praise the Lord. Gua na kaya ken balambale o kenda saranga na bali ni kalau ko e bila kata tigo na kalau me dau bila kata tigo na kalau me tarai dak me tarai dak na nonda bewe kani wat ke koya me wakati to butaki na nonda bekila e wat ke koya. Amen. Praise the Lord. Ko ngona buna ko takachikukina na Bible study na buli bola tambu balda daba na kena sangai tiko me tarai dake na vale ni kalau kasaranga sati ngorbe bodi ko saranga na lora bale. Praise the Lord. Sa sangai me wakati tombutaki baka ramba ile utaki to baka binakataki na vale ngore na choni tin kalima tikina tonu kai bango ne bola tabu kai bango chisu ndo sangai samaki na vosa au sa vosa taka ke mundo. Praise the Lord. Ko ngoi tabu kaya long kanga tiki kina menda wili kana vosa ni kalau ne menda dau masu bernadaba meroni sasamaki na vosa ni kalau na non tambula me baka binakatiki kina na non tambula na be bono e suku tu na be bono e tumbu atu na be bono e be kautu sa dende tu senga tu ni werevi. Amen. Praise the Lord. Ko buki matanga bi ko anda metong goresan tu na boy ko tumbu ti ko sa weri ti ko. Praise the Lord. Ko hallelujah. Ko bina kata na kalong. Praise the Lord. Me mai sasama kita lagi na non dambula me sama samaki tu bina katu na tuba kini non dambula me rauni bagaya ngata kana non dambula na kalau me ndewa tale nimbula be na wekanda era tigongo ena non to korenta tigo patakina ngo. Praise the Lord. So no na ni raida na non dambula wera na wekanda senga saranga nindo na bibo ungiti yado vir mera lako mai mera mai lut bernada batana roka nimbula enda roka takatiko. Praise the Lord. Dua tani na kanta baka tusa gay dua tani nambula enda mbula tak. Amen. Tondo kaina we kangu mai ra we kanda to mai ra warme soa warme soa ro senga tiko ni sota na baka tutusa kay nambula enda mbula takatiko. Praise the Lord. Ninda buki tani mai buana kalau baleta ninda singani biar rongota na nona bossa singani bi muria katalai raro ki na nona bossa singani biar takava na nona bossa ngosa ranga na kanayad songota na kalau na lo malangi songota na kalau na burubura ngai songota na kalau na taka ni linganda me baka tawa ya ataki na nonda veisa sanga kedenga ya sa senga tunga ya ni sa songa takede seranga ko praise the Lord. Close the heaven, close the earth, and then shut down the work of our hands. Sa senga saranga kene balambal ya sana gay tuguni nga kina na wasini bola tambuya praise the Lord. Hallelujah. Kaya saseng ni tawanan na kor ko choba nada erna wala nga wer na bata kaya sasinian rab na kor ko choba wala nga wer na yan unless the Lord builds the temple we labor in vain. Kaya baka pertanya yung kasarang nakabiki we labor in vain when we neglect God's house. When we neglect God's house, this is what happened. That's the result. Because you are the house of God. We are totally and completely locked out of the blessings of the Almighty God. Ungkona kaya rauniado ninda buka tulewata kamenda buka nanda kui na kalau kambulang abat ikendai. Praise the Lord. Sunya bikinan na kalau and I was in the bolongo we to wasini wilika, but he gives us
an opportunity. He gives us a clue. He gives us a sign. And ake ai wase rua tikine tin kabitu. Ngona no dai nui ka sile na kalo indo na nui. Praise the Lord. He gives us hope, something to hope for, something to look forward to. Ake ai wase rua tikine tin kabitu. O koe nga sa raida mai wili ka mai wikenda to kere. Awe viti ke mundo e na vani kamba. Yeah. Ke na mokata. Yeah. Uda vata. Yeah. Ke na varavata kere ni na mundo. Yendo a sena ni lesu veiao. Saka. Na kene baka o maka o tu jigomango. O talama na vani kata. Kei na uda de bata. Oh, na kene baka o sorry. O talama na vani kata. Kei na uda de bata. Me baka rusana ka kenga. O ni sa tea ia o ni a senga ngani mbau veibu tuni. Sare dia. Na kene wani saranga sa suli chibona kalo weekenda. Do veibu tuni nga. Do soma ki mai do veibu tuni nga le suma veau. Praise the Lord. E na kasaranga ibina kata chibona kalo. Menta baka yalo malo yalo. I can't even say the word. Another one, humbleness, humility. Praise the Lord. Thank you, Antima. Binakata ko na kalo menta baka yalo malum tagi kenda. Praise the Lord. Hallelujah. Siliba tokararaw na chi. Praise the Lord. Menda bebutu ni kabakararabi bua men nonda ibure ni kakeda nga. Runa tiki bola tabu besu le weekenda. Wakai mbale wase tolu tikina tolu atikina lima kina tikina on. Trust in the Lord and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Wakai mbale wase tolu tikina lima kina tikina ono. Kena baka bitsing dua wili kamai weekenda to kwa ngasa raita. Wakanda richowa kena munyalo. Mukapa di wakara kena munyalo mutua. Mukapa roma sakawa na musala kena. Iya na wakuntunuta. Sarah. That's what happens when we trust in God. Ninda para rabi takana non dambulo buana kalau gosaranga na kaya the weekend. He will direct us. He will give us wisdom. Praise the Lord. But na tamata yalo kaukawa. Na tamata ndomonga na tamata ngo esanga bando ni rawi kochi ko esombu mai me kerker buana kalau. A stiff-necked person. Na tamata yalo koko. Kwa na tamata wa do bukan donu ko nga vate ko ya. Kaseni raw ni kochi ko somu mai me mai kerker buana kalu. Me be butu ni buana kalu. Praise the Lord. Karuni scripture ko chi ko na karuni be nga una vitu tin ka ba. Rongolev. Scripture rongolev. 2 Chronicles karuni be nga una vitu tin ka ba. 2 Chronicles 7 verse 14. Karoni be na una vitu tin kapa. Tikini bola tambu rongole wenda sandau. Dhabu nganga takapaka lebu. Praise the Lord. Karua ni benga una wase vitu tikina tin kapa. Kwa esa kunya be kina to Willy Sarmai. O debo mulum tegira? Nungu tamata, iyo tamanayado. Ela sabaka vali na vangu. Iyo. Kamasu kamaliveo. Kalisu may nangrawawala. Iyo. Kau nang romana may romalan. Bang. Iyo. Kamupada nang wala ba. Iyo. Iya kana pakambulan. Pakambulan na nodra wanua. Amen. Amen. Praise the Lord.
And the Tosara is that obedience brings blessings from the Lord. In the Vamalung Tikenda, the Kerebe Mosoti Wanakalo, the Vebutuni, Kerena on a Vemosoti Nakalo, Gaiba Lesueta Manakalo. While Lesueta Manakalo, Nanona Ve Bakalo Vinakatak. Praise the Lord. Ndron Talemai. Hallelujah. The base singer Vinakani Kalo Vekenda. Balatanadava, Ninda Samai, Ninda Samai Soro Wanakalo, and the Sakirea, Nanona Vevo Soti, and the Savebu Tuni Wanakalo. Hallelujah. Praise the Lord. Keremda do Somatana Masu. Chiawana name Mami Kalo, Kemami Sava, Vinivina Ve Kemuni, Nigoni Vana Numi, Kemami Tigona Kalo, and Akabini sing and then die. Me queima me lesubi kemuni ngole ve kemuni baka malmalung teki queima mi ka bebutu ni ve kemuni nakalo me rawa kina ni sombuta tala na nema mi mbula na ve ngau na vinaka tu ranga ke mami sa adubo baka iba kosolin lote na kabidi singa na ndai ki mami sa baka tu sabe kemuni nakalo na nema mi dala nema mi wala da na veka kere tuna nema mi mbula na kalo tura ka vei donga kena ya lomuni na ya lotam vei donga kena nomuni lewa kena nomuni tuba kena nema mi mbula na veka ke mami boka ya dora na veka ke mami vina nu ya kana kalo nema mi ndau boka nanda kui kemuni na boka bunga na ngauna ke mami sa boka tu sato do ve kemuni turang na veka ke ngo ke msakere kina na nomuni ve busot ni vo soti ke mami kalo kim sabaka tu sata o be kemoni ni sili sabai na ne mami mbula na nomu ni rasa sabana kalo o ke mami na kalo me ke mami tigo nga na usu tundon ni nomu ni lawa nomu ni nak kina nomu ni tuba kina ne mami mbula me rao ni baga langelengi tigo kina na damu ni tambu na kalo ena ne mami mbula kim sabaka bini na ka le be kemoni ena kabini singa na dai turanga me yaga tikunga na nomuni nake kina nema mi mbula na ve singa ni nema mi mbula sabo ko ni sakilato duanga na kalo kim sa mas kerkere wala dabo ka boka vile bina katalanga na bugu chisu nema mi soro nema mi mbula ndonga amen kere sartigona we kanta vile teke tigona kabini singa ni dai me ngole da ketiguma me maitini tigona songo ni weekenda ena kabini singa ngo amen. Naka intartion untuk sekolah ni kami sendiri, terjawab nasere donan rau bicu kelima, kita salurai mitu rake dalam sere dua naga kalau. No
Sado sumbena masu sama sumanda ke muni tsowana tamai ke mami alo gademu ni ke mami mai iwakan Italia na nomuni vosa na tamai ke mami nomuni vosa na vina ke na ke mami na rarama ke na mami sa ni bukena ni mami mbula tamai ke mami na rarama nomuni vosa kuni sa mai vi ibu na udi ni me vi wandi taki ni vi vavara tina vi ke mami ena kabini sindi ndai dona kami ke mami sanga me ke mami samaka se ke mami taraga tale wavinaka na nomuni vale na tamai ke mami nomuni vale sa sini bakana veka koni vina kata le vai dorkina tamai ke mami lube muni o tisu Kristo sai koya na katumba kina nomuni vale na tamai ke mami turanga ko e dorkina na vakambulai ena dau duru mai ka duru yani na kunia kino na kaka kuni sa viva ro ka kina tamai ke mami ina bale una rara muni bosa kuni sa me tu berkina ena kabini sini ndai ni baksara kina aloi ke mami ne mami bana na tamai ke mami me ke mami na buli mai kina kasangati ko na bula ni besi mati ke na bula ni bekila ke muni na tamai ke mami me taraiga kina na bula ni bekila baya lo ke muni na tamai ke mami turanga nomni tamata sa mai sumuni tiko na loma ni bonongo na tamai ke mami ni bali utaka na bengo na binaka na beka e vagadora tamai ke mami turanga ni suli wale ubi ko na kame na kila ka na buku elo matua na tamai ke mami merani waseti ukina wabinaka nomni bosa na tamai ke mami merani vagado ka be varara matake na buno ke mami tu kina tamai ke mami nona bula nona bu bana tamai ke mami me sobu nomni vi valo matatake me sobu nomni vagado na betu tu vai so tu vai na loma ni bala tamai ke mami ni ndo lava na katumba na non sala me la kobi me murina tamai ke mami rendo kina vade kina bula koni sa be varota kina tamai ke mami turang barom ke mina basuka ne kami sing dai na lola ko na loma ni madongo kim sa tau na kawe ke muni non rambula na leweni ibe bo bale na bonongo he na tamai ke mami tu nei tu na bana no na tamai ke mami tu ra sa varan tanya be ke muni mer ni te ke muni ni sa ke muni ngana buru be ka ke na ki ne mambula ke ba ke muni varan ta be ke muni ke ma kunia ba de un ke be ka ke mangre ni sa tu na be ke muni na tamai ke mami ina bale una ka bin sini dai ke sa masula talanga na sul sa mai tau di rai matamuni na ka bin sini de na tamai ke mami tu ra ma sa ya nga ina varaka ni ke na batite na rasa lo mamni na tamai ke mami vei bu vale vei lina andu sandu dolia na tekina tamai ke mami tu ram sa somo no ni vi valo mataki ni vai puritaka na bure ni rawaka ki non bula tamai ke mami tu ranga na yawe no muni na yawe levo be ke muni kuni tokena na yawe kana ni bure rongo na tamai ke mami kuni sini na kata na ka tu be ke mami ina yalo ngani solika kuni santo vina kata valeu no ni rai na ni mami bula tamai ke mami ni valo matataka na vei linga ya ndio sava dondole aqui na tamai ke mami misa babure bula babure kau na soli se nego vota ko ni vota aqui na nonra andu bula va si nonra ko bala tamai ke mami turang ke nge kreva ta non ni loma misa ni mai bata ene kabe ni sindi ndai na loma ni madongo ke na vei singa ke ne mai bula ko ni klasa bo ia me ka ko sermana